poyamba chaka chatha tinamva kuti 5.5 million na Malawi akhala opanda chakudya. Chaka chino tamva kuti 6.2 Zulu alengeza Zulu. Zulu lomweli alengeza kuti anthu 70% Malawi akhala below the poverty line, meaning $2.15. Kwanza tuku amakhala kuti ena $100, 1,000, if 2 a day. That's what we use, which is below the poverty line. Anthu amene ayika mugulu limenelo okuti akuvutika choncho, akusowa sopo chani, akulephera kugula ndi kudulako, alipo 70% plus. Ndiye 70% plus ya anthu 21 million meti lili muno ikusonyeza kuti ndi anthu 15 million. Ndiye ena afe tikamva tauzidwa kuti tilipo 21 million, 22 million, 15 million akugona ndi njala. Ndikipinjo kwa ife inengwa inebuganiza kuoneza kuti ndiye kuti dziko lonse amene tili amadya bwino ndife ochepa kwambiri, ndipo tikayiwala anzathu amene aja alibe aja. Pachizungu amanena kuti 100% is an angry person. Munthu wanjala amakakwiya kwambiri. Ndiye kukwiya ulipo kale kuno Malawi muno, mufune msafune anthu ndokwiya. Anthu kuchita overlook kumakhala ngati kupaka sugar kuti anthu azoona ngati kuti zibwinobwino. Tiyeni kunena zoona, anthu akuvutika, tivomere kuti akuvutika. And I'm just thank God kuti a president azikodi amavomera kuti anthu akuvutika. Pamene anthu akuvutika chonchija ndiye zawonjezereka kuti tsopano malo mwafika ichi. Ine ndimayisa kuti mmene yatambula ndi anthu akulu ndiye zioneka bwinobwino, koma ayi madera ambiri ngati kumpherembe kumene napita chimanga chinamera bwino kwambiri, kuberekaso bwino kwambiri, chipumbo ndi chizikhwima kukumpulazira. Ndiye kuti nakonso madera ambiri soti akanakolola sakolola. I think ndineso chakweza fika ibini. Ndiye lero ndi Zulu ndikumamva sopanonso kuti IMF akuti acha suspend ndalama zimene anatipasa 174 million satipasas. Bwanji akuti tasokoneza kusamba. Ndiye sifano tipanga bwanji. Funso lili okuti pamene papande kuti panga bwanji. Ineyo ndikuona ngati kuti pena pake zinatisokonekera. IMF sikuti ana ononga kwambiri ndiyo chiyambirire chache liboma ya MCP. Muzikumbukira kuti polowa TPP abo IMF anadandaula zoti nimapika mafigures. I think kuti nina kwake kuti anthu amve nino ndikuphika. Inuyo umakuona ngati mupanga business koma mufuna mundichita ine impress kuti mukuchita bwino. Ndiye malo moti mundiuze kuti andingonuka tu ine, ndiye mundiuze kuti ndikupanga 100 million. Ndiye ine kumakhulupirira zimene. That's what was happening. That the figures zimene amapasidwa ndi zimene zinali mabuku zosiyana. Ndiye amati onena ndi amene anali obwera wasukana. Ndiye amene ananena kwa IMF kuti unoto akuphika. Nthawi zambiri zimafunika kuti mukhale kaye pansi mugwirizane kuti izizi effect yake ikhala yotani. Tikanena kuti tingozikhonza ifeyo kapena tineni. Ndiye pamenepo inesi nikaze kuti zinaenda bwanji. Koma that is what now anayambano aja kukhala ngati kukumulu kukwiya. Zinatenga nthawi boma ikuvutika kuti azafike paja pamene amatipasa paja. I think chinali chaka chatha ngati isa 2023 pamene amatipasa iyi 174, which means 2023, which means zaka ziwiri and a half tilibe facility ya IMF. Kuipa kwake kukhala opanda facility ya IMF ndikunena kuti maiko ena onse amadikira IMF. IMF ikavomera kuti ife tikupasa ndalama ndiye kuti akutisidwa nanu, ndiye ana ena usaja amabwera sokuzatani uzakupasana. Chifukwa chakuti zili ngati inu ndine tili pachibale, ndiye ine ndikukukongoza ninu makopiti. Ndiye kuti ena usandi chikulupi angati kale chemwali awaja kwakongoza ndiye kuti akulupira kuti akuzogweza. Ine ndikanena kuti ayi tachita suspend salandiranso. Ndiye kuti ajasama ngati abale awa kanisa ndiye ifeso titani tilike. Ndi pamene titaone, ndi pamene titamvera kupweteka kwambiri. Chifukwa tsopano ena aja amene akanatha kungogwera anene moto, how do you stand with IMF suspended program nditidikire kale. Vuto lake limene ndidandaulisa ndikakuti tamvanso momo kuti anena kuti mpaka na September chisankho chichitike kaye. Ndiye boma ija ikazalowa ina kapena yomwe ndiye sona zambeni utani kubwera kusakambirana ndiliti limenelo. Amalawi aona za mtundu wanja papa ndiye vuto limene zinali zopeweka kupeweka kwake ndipo kuti I think
first thing yoti antu mukakapa usogoleri, it is all about the political will. Ifeyo tikanachita increase ndalama zobwera, ndiye ndalama zobwera panopo mmene lili dziko lapansi sizopempha yani koma zopanga toka. Zopanga toka zija ndiye ine ndikuziwira munomu titangoyika mtima wonse kuchulukisa makesatu, kuchulukisa zochita export, ndikuchita develop our mining sector, tikoza kuchulukisa double zimene tikulandira. Chifukwa ndalama zimene zimafunika ifeyo kuti tiyendesere ziko lino ndi 3.3 billion. So pano zikakhala kuti sizikuyenda sitikukolola zokwanira, sitikugulisa kunja zokwanira, sitikuchita export kandi ma minerals kandi chani, panopo zimene timapanga pachaka zimakhala 1 point chakuti. So pano 1 point chakuti ndiye muzikuoneka kuti ndikuduka kale kumene kwili geni kungoza kuti data ipande kuti mwaduka. Ndiye ithuwi ndiye timathamanga sipano kubwereka, ndiye timabwereka ku mabanki kuno, ndiye kuti mwina timabwereka kwa inu fana ngati fitaika ndalama zathu ku banki, ndiye zikuthera kuti boma akwakongoza boma ndiye kuti akutenga zathu apo iyayi akungongola kunja. Sizinafikepo ndalama zobwereka ifeyo matrillion ambiri choncho. Ndiye vuto lilipo ndila kusonde tikamatola sonko sitikutola okwanira. Iyonso ndi nkhani yapadera, sitikutolera sonko okwanira. Chifukwa business ngati sakuyenda, amene akupanga business ndochepa ndiye tikufinya omwe aja, ndikumakokota omwe aja, ndikumatola kumene kuja, ndikumakhala zosakwana. When tikanakhala ndi anthu 1000 akupanga business ndiye kuti tikutolera sonko kwa anthu 1000. Chifukwa finyika akupanga business ndi anthu 100 tikutolera sonko kwa anthu 100 oka. I don't know kuti ndikuyesesa kuti ndizipange moti muja amalaya anzanga kumuziko ambiri. Vuto limene lilipo ndi limene kuti kuchita generate ndalama zobwera kunja, zotolera za sonko, zopasidwa kwa anzathu zikuchepa. Ndiye zikachepa tikubwerekaso fatene kuyendesa ziko. So pano poyendesa ziko pa ndipo mafunika austerity measures. Austerity measures nineno kuti kuzimana kunena kuti ifeyo ngati mene tinachitira fiboma yathu tinanena kuti tosa amene timayendera magalimoto awiri bwanji tiyendere magalimoto imodzi. Fati tikakhala paja mukumbukira Benz, Mercedes Benz ndi 4x4 ndiye wina kulowera amafuta, kutunga mafuta ndipo boma yacho isipanda paja sikumasowa mafuta ndiye kuona kuti bwanji tinene kuti ali sazikhandika ndipo timosi. Ndimene ndikutanthauza zimene kuti kuziyang'ana nokha ndi kuzimana. Chifukwa life imene timakhala tikakwera pamwamba paja imakhala ina yacheso yokuti a lot of things could do that. Chifukwa ine ndinadabwa amene nafika ku State House kuti chicho sugula ndisima yomwe sugula ndimene paja mukumbukira nena kuti ndicho sani 30% ya salary yanga muzipereka ku makoha mwezi ndizotani. So ndikuzimana kumeneko ndikumene sikungathandiza kutolera makobi, andikupeza njira yochitira promote business environment ya Malawi kuti ambiri azilipira sonko, otolera azitolera zambiri kuonjezera pompa zopempha zija. Ndiye mukhale ndi network yamphamvu ngakhale pano mmene akuma zikuvuta mukutolera ndalama mukozotolera mukakanda zanu nyinyi kuonjezera pompo, koma maka malonda kugulisa zinthu zanu, kugulisa kunja. Pali nthawi imene tinalife mu office naisesa kuti tipeze mbewu zimene zindi export potential. Anthu amene aja ndikumapasa improved seeds, extension services, ndiye zimene ndikutanthauza kuti ngakhale mmene ngwazi anabwera kwa president anachita decide kuti Ford yakuza kuti bweresera chuma muno Malawi. Alangiza amaenda konsekonse kwa alangiza ndiye sitimazala chonchi. Masidi taisa nyawa. Kupalira timapalira chonchi. Mbewu simateri. Isika uli uku. Nonse mupite kwa dimaki. Osapanga zachi sawa kwa yai. Panopo mutapita panopo ndi challenge ni. Ford ya watu wakulisida uzanga. Chani autama mitengo. Kwa kuno kuli $1 ukoko akumva kuti akukulisa $5. I have asked ku Zambia kodi ndizoona kumene mwantu wakulisa nacho zali anazikusiana jani poti ndibale imwe. Ndiye mukandifunsa pali zinthu zambiri zokhanga zimenezo kuti akanakhala kuti ifeyo political will ilipo ndiye kuti bweza kulumikizana akuno ndiye ku Zambia kuti ine ngati ine ndinapita mpaka na ku Zimbabwe kalowa motion force ya ku Zimbabwe kukaona mitengo ndiko azungu acha umwe aja amagula kumene kuti amabwera sura mazogula kuti ndiye wauza kuti ngati kuja mukugula ntengo kunoso mukula mwe. Since mafuna mutamba sulire mu hapo muti. Nina wangozimva mawiresi
ena ngosiva ma newspaper akati IMF yasiya program yake ndi dziko mwina munthu wakumudzi zikutanthauza chani kwa iye akhala affected mota tika khalatu ndi program ya IMF mimi ndanenera muja ndiye kuti IMF ikupasani lingongole akupasani 174 million amakupasani amadula 30 makupasani kazi na 40 mimi natakanizira akakupasani zimenezi ndiye kuti ziko lijalo kuti likuperewedwa ndikale ndiye kuti likuonjezera ndalama sasa alandira kwa IMF ziji koma chifukwa choti alandira kwa IMF okugawirani aja ndipamene amabwera panopo tikukapempha kuti kosapereka ukapempha kwa dona mwina yes anena kuti how do you stand with IMF kwa IMF muli bwanja atindulira ndiye ngatakudulira amene ndetidikire tukayenziende kumene ndiye malamulo azikola pasi panopo ife ndiye kuti zatisokonekera pamene adula IMF sitilandira sokwina ndiye kuti akatipasa so akwina aja ndalama ziti mwina amatipasa zoti gulani mankhwala amatipasa kuti gulani fertilizer amatipasa kuti gulani mafuta panopo ndiye kuti ifeyo kuduka kwake kukhala kwenyiso pano je tukuona kuseuzi zikhala pang'ono ndiye mukandifunsa ndikamauza anthu akumuzi ndi pamene paja ndimakambiraso kuti buto lalikulu lilipo zolowa ndizotuluka nthawi zina chikumakhalapo chisawawa choti chija kuti ndije ngati mitimacha kuti mashuku tikasali mwasanga awola ndiye kumango kuti zina ukaziona kuti apa patikanapirira ndithu bo imene ija tipachizungu kuti mati political will pachichewa kapena kuti chikhumbo cha boma kuteteza chumacho kuzindikira kuti si zathu izizi ndi za Malawi aja pamene tikuseweresa apa pamene tikusakaza apa amene atavutika kupita kuchipatala osakapeza mankhwala na Malawi ndi kupemphe iwe mpite mukaonese kuchipatala izopya kwambiri panopo mpite mukaone ku maternity zimene zikuoneka kumeneko sizinaoneke ponso ine moyo wanga usi ndiye zimene zija zoti kuti anthu azilepera kupeza hivi ni magloves mai kama packet ashuka kapena azimayi kumapezeka kuti alibe anesthetic kapena kumeja kulima mazi azimayi kubereka kumaosa takusamba alibe mapenikira zoti imene ndazipweteka kubereka ndiye mabala kumaola kumakani mafistula sizinachitikepo zimene zozo ndi international and it's criminal kuzunza azimayi chocho koma ndichifanya kuti chani tikuchepeke zikusokonekera apa pazolowa ndizotuluka osamala chuma apa ndipamene zikusokonekera I don't know who to blame koma ineyo ndingonena zimene tikuziwa kuti mmene IMF anena kuti basi kuti azavomereso kwamatenga nthawi kwambiri ine nangonyamuka kupita komweko nanga sina tikulowa ndapeza kuti palibe sakuti pasa chiyonse ndiye nangopita kukakhala naye Christina Lagarde tell me what you want me to do anthu samazoti ndichitati ifuna nga sisi nazo kuti ena mbuya makana kupanga ndiye ine nangoti izi tikapanga zikonseka zinthu tipanga 47% devaluation that inde tipanga koma ineyo sana piti ine mundiuza kokatenga makobiri oti ndikachepese ululu ndikasise pressure kuti anthu asafambe kuwawa ndiye ndapita kwa IMF nkhani imeneyo anandipasa $50 million ndiye titabwera kuno $50 million anthu aja mizi mwakupanga magani wanja ulimaja tukupanga cash transfer tukupanga tugawa ng'ombe tugawa chimanga anthu aja osaimva inokupweteka kwenikweni anthu aja kamati president wanu ujeni wosatha kukoka ngoloyi ujeni ng'ombe yayikazi yosakoka ngoloyi koma yachitaso divide vitalemali koma anatiuza kuti tidusapowa kuti fike pakuti sipanatenge nthawi remember 100 days we celebrated kuti zinthu zamba kutani kusongola ndi pano muli opposition pa 16 September chikhulupiriro cha Malawi chili mwa inuyo IMF anena kuti zokambirana zachitikaso after elections mungatsimikizire banja Malawi kuti mukalowaso mboma zinthu zizabwera chimani alisebwerera izi sizikakhale mpaka kalekale not only ziko lathu lino koma ngakhale maiko oyandikana right now achita list maiko 30 amene akwera pa mulingoti akupeza nobwino akuchita nobwino Zambia ilipo Zimbabwe ilipo Mozambique ilipo Tanzania ilipo mukumva bwe so sikuti ndizosateka yayi ndizoteka ife uchoka pano
kukwera nawo pa list pini kukhala moyo wabwinobwino. Ma 1985 if I made mapanga business mashopo anga anali kumzuzu because I just married up north and ndimakukonda kumene kuchafu kuna nthawi imene kunali kumzuzu kunali kwa ndalama zopsa na sisi machokera cross ndiye taifa chana na makomini ndiye ine namanga shop panzuzu nimatenga salu za David White container kwa ikamshopu ikamangwa na Monday ikamangwa Tuesday zatu line ukuno ndoko azimaya mu Tanzania mzakula samsiki akatakugula pepa jakuluwa PTC mwatugula shopo soap sugar bread foko kunalibe lero as we speak middle income nation Tanzania ife tilipati ife tabwelera mbuyi. Not only that, number 2 Zambia yakwera ndi about 4% economic growth. Mozambique yakwera ndi 5.4%. I mean Tanzania yakwera ndi 5.4%. Mozambique yakwera ndi 5%. Ife takwera ndi 2. So Masai kuna mazira uti. So zina zake tikama yankhula manawe timasama yankwenga tindiana angu na munia. Chifukwa pamene tikupanga choncho ndiye kuti anthu sangamchite improve. Koma akamaziwa kuti vuto litipa kuti lembe correct the situation. Koma kumakhala pansi ndi kumabwatika malawi ngati ana. It's not fair.